No na, ib pab xwm tshooj kawv tswj khaiv mus rua Nyab Leej mej txhua leej txhua tug na. Kuv taab tom ua cov pob txhaa npua nuav, plab npua, ces cov txiv lws suav, ces cov nyuv pom npua, kuv coj rua lub kaub no na, tab tom npau npau no lawm ces kuv muab cov taw tso rua kuv, qha ntawd rua mej paub li ntawd na. Ib plag kuv muab cov no ci, ces kuv ua tau ces kuv mam tso rua mej saib, peb noj kuv mam tso mej saib na. Es has rua mej cov phooj ywg mej caum mej pum kuv na, mej txhob xaav tas yog kuv yog ib tug tub neeg txawj txawj ua noj ua haus, kuv nim ua noj ua haus mej kawm no nws tsis yog ntawd na. Kuv twb tas peb nyob teb chaws Amelikas no peb ua noj ua haus no xwb no na. Mej txhob nkag saib yuam kev rua kuv, tsam mej has tau lus yuam kev, paub ua li yog yuam kev kuv npau taws kuv cuaj nab tsag kuv muab mej txhuam ces thaum ntawd mob mob mej txhob xaav no yog rua kuv hab na. Li ntawd xwb kuv has rua mej ib plag kuv noj tau kuv mam, kuv noj no ces kuv mam li thaij rua mej saib na.